Dest pê bike. E e e 195 ez zanim. We qewluna. 194 an. Ve kavluna mümkünü en yekune kullu cebe. Ama ve kavluna mümkün en la yekune şey'un min cebe. Gotina me ku em bibêjin la şeyen la yekunu mümkünün en la yekune şey'un min cebe. Erê. Mümkün e ku şeyekî ji ceyê benî be. Erê. Mümkün e dibe dibe yanî tiştekî ji ceyê benî be. He mümkünat e. Ji mümkün demekî ew e nîne wisa ye. Yani mesela ez ona ve mümkünün en la yekune şey'ün minel insani bi heceri. Mümkün en la yekune şey'ün minel insani bi hecerin ev ya mümkünün ev ya ji xwe wisa ye yanî ev ya ev ya pênav e vê gotinê ya. Ya ev ya çi ja? Ewa karî bêjî. Mümkün en la yekune şey'ün minel insani mümkün en la yekune şey'ün minel insani bi katib. Ha yani mesela weka tiştek ji insan katib nîn be. Yani hinkî ji wan katib nînin. Ya mümkün e ku tiştekî jî yani mümkün e insan kî katib nîn be. Dibe dibe yani imkanı yok. İmkaniyet e illa nîne nîne kî. Mümkün. Belê belê. بهذا الإمكاني ذي إمكانة خاصة. Erê. يقابله ممكن أن لا يكون مقابل ده ليس بممكن أن لا يكون. ممكن ليس بممكن. Ne mümkün en la yekune şeyin min cebe. İnsana keski katib nine, nime nine. Mukabili ev. Yani ku qed kesê ji insana katib tune be newsa ye. Heye, herî şu an katib hene. Ne mümkün. İlla, illa göre, illa hene yani, hene yani. Tamam. Ew ku em dê mümkünün, ew imkana ku dibe ku nîn ben yani ku mel yani dibe ku nîn be, nîn be illa ew ê bibe nîne mecburiyeta wî tune, xulqiyeta wî de jî tune ye. Belê. Ya bi istîdarê wî çalışme û bi xebatê û bi hînbûnê ye. Belê. Îcar ku ana em li heqîqetê binêrin, muqabilî vê çi ye? Leyse bimimkini en la yekune şeyün min cebe. Yani ku ew gotina ku em dibêjin la mümkünün en la yekune şeyün min cebe ev ya ne mümkün e. Belê. Mümkünün leyse bimümkün. Di muqabilî wî de ev ye. Belê. Yani di muqabilê mümkünü de leyse bimümkünî ye. Belê. Doğru ye. Belê. Ve keenne hâzel gâile yekûlu Ev vî gotinê dibêje yani mümkünün en la yekune muqabilu leyse bimümkini en la yekune yani mümkünün la leyse bimümkini ku diqat çixî hevdû. Erê. Dibê ki yani ku dibê mümkünün leyse bimümkinin yani bel vacib en yekune min şeyin şeyin min cebe ew mümteniyor. Erê. Yani sanki evî mêrkî dibê yani ku dibê mümkünün ve leyse bimümkini mümküne ne mümküne ne mümküne demek ki leyse bimümkini en la yekune ne mümküne ku nîbe demek ki bir darureti şey min cebeye Erê. ويا كأنه يقول بالضرورة بعض الجبة يا أو بالضرورة ليس بعض الجبة هذا كده Nerede dibine? Rast e. هذا كده ama esas yanlış. Esas yanlış. Çünkü tamam daruret gayri daruret imkan bila imkanı debxi rast e. Fakat ev darureta ku ana em behsa wî dikin darureta ev imkana ku em behsa wî dikin imkana xas e. İmkana xas e tarafekî de daruret tune ye la daruretê tune ye. Loma dibe keenne ve keenne hâzâ kaile yekûlu bel vacib en yekûne şey'in min cebe ev mümteni'un. فكأنه يقول بالضرورة بعض الشيء جب وبالضرورة ليس بعض الجب. Sanki ku Ku di vê gotina xwe de awa dibêje, Dibê yanî ku piştî ku mimkin e en la yekûne mimkî we yuqal leyse bimimkin en la yekûne be, wê gavê dime bî daruretî ba'du ce be bî daruretî ba'du ce leyse bî be ji mefhûmê îbare ev derdikeve. Amma amma ev ya mimkinê am nine birê mimkinê xas e çawa bîye zêde. A ev ya ana vê îtîrazî kir. Tamam. Weleyse yecme'u hazeynî evan her duyî tiştêk ew cê derdixe keennehu yeqûlu ba'du biddaruretî ba'du cebe biddaruretî leyse ba'du cebe weleyse yecme'u hazeynî emrun cami'un yumkinenu fil hal en nu'abbire anhu ibareten icabiyye. Mene. Yanî li cem Leyse yecme'u li cem min dibê, ev ya Xwedê vî mêrkî dibêje, dibê li cem min. Îbn Sîna dibê, Îbn Sîna yo? Erê Îbn Sîna Îbn Sîna dibêje, dibê Weleyse yecme'u hadeynî emrun cami'un yumkînunî îmkana min bigihîje fîl hal en u'ebbire anhu îbareten îcabiyeten ku ez ên îbarekî îcabî cewaba wî bidim ez ên viya ev e heta îbarekî îcabiye mucîbe yanî heta yekûne neqîlu salîbetî mumkînetî mucîbeten neqîlê salîba mumkîne mucîbe be îbarekî wisa li cem min tune. Yanî salîba. Neqîdê leyse dibê yumkînunî en nu'ebbîre anhu ji gotina wî ya ku dibê yeqûlu biderûretî ba'du cebe biderûretî leyse ba'du cebe dibê li cem min nîne ku en nu'ebbîre anhu îbareten îcabîyeten îbarekî îcabî heta yekûnu neqîdu salîbetîn mumkînetî salîba mumkîne neqîdê bibe mucîbeten. Mucibe. Salîba ve mumkîne îbarek wisa ba min tune. El ba min tune. Sime ev ya îcarê. Mellezî yuhewîcu îlâ zalîke. Ê ku muhtacê bal vê gotinê dike çi ye? Çi ye? Mene. Yanî ev bî daruretî la bî daruretî çi ku derdixe? Çimkî me got ev îmkana xas e birê min îmkana am nine ku tu vî çî vî meseleyê dixî ortaya. He, îmkana xas e ne am e. Îmkana am de terefekî de ya wucûd heye ya terefekî de edem edem heye yanî ewke îmtîna heye. He. Darureta wucûdê heye ya de darureta îmtînayê heye. Ev ya tiştî mumkinê xas e mumkinê am nîne ku tu van tişta dixî berê. Divê civya ev yek bê fehmkirinê. Mene. Ve minel ma'lûm enne qewluna yumkinu en la yekûne fîl heqîqetî îcab. Mana gotina me ya ku bê îmkan mumkin e ku ev ya di heqîqetê de yumkinu en la yekûne. Meda yumkinu en la yekûne şey'un mîn cebe. Mumkin e ku nîn be. Dême mumkin e nîn be. Yanî ku cebe ye jî. Yanî ku mumkînu en la yekûne. Mumkîn e ku nebe yanî dibe ku bibe jî. Çunkî îmkan e. Dibe ku bibe jî. Mesela tu bê mumkînu en la yekûne şey'un mîn cebe yanî ku mumkîn e ku nîn be. Demek mumkîn e ku bibe. Mumkîn e, mumkîn e ku nebe ew demekî tu di di şiqa datinî wê derê. Yanî dibe ku bibe jî û dibe ku nebe jî. Ve minel ma'lûm enne qewlen yumkînu en la yekûne fil heqîqetî îcab. Tamam. Ev îcab e, hey tu nefî nî. Hada xud hada. Ev ya bigire. Ev ya bigire. Îca ev ya tiştekî din bere. Tamam, ev ya çi? Ve emma qewluna yumkinu en yekune ba'du cebe. Gotin kî em bi yumkinu en yekune ba'du cebe. Tamam. Ba'dul insani bi katibin. Seyda. Ha? Mümkün en yekune ba'dul insani bi katibin. Yumkinu en yekune ba'dul insani insani ba'dul insani en yekune ba'dul insani katiben bi hadal imkani. Vê imkana xwe. Yunaqidu qewluna neqidu leyse bimumkini en yekune şey'un min cebe. Mene. Mümkün en yekune ba'du şey ba'du. C B mûcîba kulî mûcîba cuz'îye ye. Neqîdê wî salîba kulî ye. Leyse bimumkinîn en yekûne en yekûne şey'un min C B. Ha, aviya neqîde wî ye. Neqîdê wî ye. Mumkin ba'du C leyse bimumkinî en yekûne şey'un min C B. Ê wexta ku ne mumkin e şey'un min C B la yumkinu en yekûne şey'un min C B wê gavê salîba kulî ye. Seyda, ev ya muciba cüz'iye. A ewil muciba cüz'iye. Cüz'iye deqîkê Seyda. Ye tu îja a ku tu dibêjî, tu salîba kulliye dibêjî. He. He? Tabii. Salîba kulliye dibêjî. He. Erê. Neqîdê wî leyse bimumkin en yekûne şey'un min cebbe. Erê. Îca wexta ku ne mumkin be en yekûne şey'un min cebbe. Mumkin nîne, îmkanê nîne. Bel îmma derûriyun en yekûne şey'un min cebbe ew derûriyun en la yekûne. Belê. Wexta ku tu bibêjî yanî ewa bibêjî yumkinu leyse bimumkini en yekûne şey'un ne mumkin e ku şey'un min cebbe. Be, mana wî ev e? Ev ya ku wexta ku ne mumkin e, ji mumkînatan nîne. Yani Piştî ku ne ji mumkînata ye, wê gavê Ji daruriyata ye. Dibe ji daruriyata. Îca daruriyat yê me ji du qisme ne. Ya darurî en yekûne ye, ya darurî en la yekûne ye. Ya darurî en yekûne şey'un min cebbe ew darurî en la yekûne şey'un min cebbe. Tamam, xweş. Tamam. Ve qewluna. Tamam. Gotina me em gotin gewaca kullanmış kir. Mümkünün en la yekûne ba'du cebbe. Saliba cüziye. Mümkünün, yümkünü en yekûne ba'du cebbe. He? Mümkünün en la yekûne ba'du cebbe. Fatih Kule ne? Ebu evvel. Ha, mümkün en la yekûne. Mümkünün en yekûne ba'du cebbe. Mümkünün en la yekûne. Mümkünün en yekûne, mümkünün en la yekûne. Yani saliba cüziye. Ebu evvel saliba muciba cüziye, evvel saliba cüziye. Saliba cüziye, tamam, hoş ya. Yunakiduhu nakidi fi gottineye kavluna leyse bimümkinin en la yekûne ba'du cebe. Yani nakidi mümkün en la yekûne ba'du cebe ve gabe mümkünün leyse bimümkün. Wusati. Nefiye be ispat icabi ha. Ev ya be. Vakta ku leyse bimümkün en la yekûne ba'du cebe ne mümküne ku. Ba'daki C beyni ben ne mümküne. İşte ev ya zayn veçir. Debe ne mümküne ku ne be ba'daki yani illa de be. İşte ev ya de be. Egabi beçir. Ey bir darureti yekûnu kullu cebe ev bir darureti yekûnu la şey'un min cebe. Debe ez ulan. Yani leyse bimümkün en la yekûne ba'du cebe. Ev ya çiye ev ya mucibat cüz'iye ne? Nakide saliba cüz'iye. Leyse bimümkün en la yekûne ba'du cebe saliba cüz'iye. Saliba na mucibat cüz'iye. Çünkü beni leyse bimümkün en la yekûne nefye be isbat. Mümkün en la yekûne ba'du cebe saliba cüz'iye. Nakidevi leyse bimümkün en la yekûne ba'du cebe ev ya muciba cüz'iye. Muciba cüz'iye, evet. Muciba cüz'iye. Evi gave bunu çi tefham kirini? Ey bir darureti yekûnu kullu cebe ev bir darureti la yekûnu şey'un min cebe. Nasıl olsa be? Yani beni ma yani ev leyse bimümkün en la yekûne ba'du cebe sureti xuda nefiye ama isbata. Loma kujet ve çe ma'nat kelime. Ey bir darureti yekûnu kullu cebe. Ya من سيدا كل جابة أو جابة موجبات كلية أو بدرجة يكون لا شيء من جابة بدرجة يكون دبل لا شيء من جابة تشتكي إجا يا موجبات كلية مجبوري لا شيء من جابة ضروري شيء. Nükteyekî ji hev beyîn ya darûrî nîne. Ku heta darûrî ne yanî mumkînat ne. Seyda, Yekûnu kullu cebe çi ye? Ev ya mucîba kullî ye. Ne wisa? Mucîba kullî ye. A îca ku tu bêjî. Ana ka tu derê feqê kullu ey bi daruretî. Yekûnu kullu cebe. Yekûnu kullu cebe. Ew çi ye? Mucîba kullî ye. Ew bi der la yekûnu la şey'un min cebe. Îca salîba kullî ye. Salîba kullî ye. Ne wisa? Tabii. Salîba kullî ye. Yani ez Adeyya, Di vê gotina mumkînun en la yekûne ba'du cebe û neqîdî leyse bi mumkînin en la yekûne ba'du cebe ji vî çi tê fehmkirinê? Ya di do tê fehmkirinê. Ya bi daruretî yekûnu kullu cebe ya bi daruretî yekûnu la şey'un min cebe. Salîba kullî ye. Bi daruretî yekûnu kullu cebe ya bi daruretî yekûnu la şey'un min cebe. Yani ya muciba kulliye ya saliba kulliye. Bele. Hakeza yecibu en yufheme halu tenakudi halê tenakudê fî zewatil cîhetî ê xwe di cîhetê de we texelle amma yeqûlûne xwe ji tiştê ku ew dibêje xwe jê xalî. Tamam. Tamam hoş. Çêbû ya bû. Yani were were ser şerhê no işaret o. Yani xweş çêbû. Ev ya na em ê viya jî bixweynin ev îşaretin ev tibê ev mesela tenaqudê qediya em ê meselekî aîd bikin. Ê tamam güzel. Tamam. Yani mesela tenaqudê bitti. Bitti nasıl? Ha bitti tenaqud bitti ya me eksê bixweynin. Ha tamam. Tabii eksê du ne eksül müstewiye ye eksül neqîde ye. Tamam. Eksül müstewî xweş e wela eksül neqîd ew jî tirret e. Ê weka neqîdê ana ye no weka tenaquda bira ye ana. Evet. Belê. Ev ya jî bixweynin ya. Bizanim. Em bixweynin. Yani equlu el eqsamu bihesed daruretî selas. Bihesab daruretê qisim sê ne. Tamam. Gorî ku tu daruretê binêrî ya darureta îcabî ya darureta îmtînaî. Tamam. El eqsamu bihesed daruretî daruretu îcabîn yek. Tamam. Ve daruretu selbî yanî darureta îcabî îlla gere hebe. Tamam. Wekî barî û sîfatî wî. Tamam. Ve însanê ku ana mewcûd e. Di halê wicûda wî de îlla heye. Dikarî bê tune. Belê. Ve daruretu selbî ê ku tune wekî şerîkê awa. Belê. Ve îmkanun xas. Îmkana xas. Hebe jî dibe, tune be jî dibe. Tamam. Yanî tunebûna wî gereklî ye, hebûna wî gereklî ye we îmkan xas. Hebe jî dibe, tune be jî dibe. Tamam. Ne îmkan derûrî ye, hebûn derûrî ye, ne tunebûn derûrî ye. Tamam. Îca wel îmkanul amû. Kana am yetenawelu îhda darureteyni me'al îmkanil xasî. Îmkana am ev ya pir önemli ya. Ana ew tiştê ku em dixweynin özeta temamî ye. Yani heqîqeten ev dosye filan e erê ev çiqa hevalê tatar matara bîye filan cê pirhesî dibin de ama esas îlmî wî îlm bîye yani. Kuro ne zarokî ye ne zarokî ye û li ser kîtabê wî li ser kîtabê bir sürü ehlê sunet şerha çêkirine û. Neyse. Belê. Wel îmkanul amû yetenawelu îhda darureteyni me'al îmkanil xasî. Çimkî îmkanul am piştî ku am be gere şamilê ser eva xasî were. Ê ku am be amê ji daruretê û la daruretê teve. Ê evî daruret ya darureta edemê ye ya darureta hebûnê ye. Û li ser şamilê ser çi jî tê? Li ser îmkana xasî tê. Loma ku am e. Feddaruriyyetu wel-mumkinetul ammul muhtelifetani mutenakidani. Bi de derûriyet û mumkîneta amme, mumkîne, derûre û mumkîne. Yek jê derûrî yek jê mumkîn. Ev ya ne û çevdû jî degîçik in. Muhtelifê hev in. Çimkî yek derûrî yek jî çi ye mumkîne ye. Evana mutenakîdan. Hedû nexîlê hevdû ne. Wî darûrî îmkan nexîlê hevdû ne. Darûrî dibe îlla gere ya hebe ya tune be. Mimkin dibe ku hebe. Mimkin dibe hebe jî dibe tune be jî. Hazihi neqîdun li tilke ve tilke neqîdun li hadi. Daruret neqîdê mimkînê ye, mimkîne neqîdê daruret. Belê. Ev yek çû. Wel mimkînetul xassu. Belê. Mimkînetul xassetu. Belê. Tunê xas, yanî hebûna wî jî ne darûrî ye, tunebûna wî jî ne darûrî ye. Tamam. Yunaqîduha, neqîdê wî ye, ma yetereddedu beyne darureteyn. Belê. Mayê ku tereddudê dike di navbeyna her du darûreta hebûnê û darûreta tunebûnê. Belê. Yanî mimkinê xas e neqîdî darûreta hebûnê û neqîdî darûreta tunebûnê. Belê. Wel halu fî cem'ihima fî qediyetin wahidetin kel halî fî dewamî lezî merre zikruhu. Belê. Welhalu fî cem'ihima, hal di cem'a, cemekirina, wan de di yek qediyekî wahîdê de wekî halê dewama ku derbas bû. Efendi ev ya bikin bîra xwe. Di wê de çi derbas bû? Ya min wisa texmîna min ev derbas bû. Ew e tekî yek jê dewam e yek jî îmkan e. Wekî ku di vir de yek deroret e yek îmkan. Wisa ye. Ê ev îmkana xas deroreta çi wicûdê be çi deroreta edemê me li qarşî neqîdê wî. Ewa îmkana xas di wir de dewam û ladewam. Neqîdê wî bû. Wî mixana xasê de dewam û ladewam tune ye. Dewam jî dibe ladewam jî dibe. Ama îmkana ku am be ya dewam e ya jî kesî ladewam e. Yanî ku qet tune be gere. Gere qet tune be. A wekî halê wî ye. Belê. Kelhalî ku dewamî were qed merre dikirû. We şeyxû Ebu Elî Sîna zekere hadîl ahkame fîl mehsûlatî bitefsîlî, tefsîlat lora zikir kiriye, we elfazû zahîretun, elfazî qed zahir. Tişkî tê de muxlaq tune ye. Belê. Yalnız çi illa enne qewlehu fi axiril faslî, ew ya faslî de dibê ve qewluna mumkinun en la yekune ba'du CB yunaqiduhu leyse bimumkinin mumkinun en la yekune leyse bimumkinin en la yekune. Ba'du CB ey bi darure yekunu kullu CB ew bi Ey bi darureti gavê yekunu kullu CB ew bi darureti Ev tam îbarê ev tam îbarê şeyx e were were. Ha? A ev ya mewdi'u nazarî. Derî ku ana me viya xwe de. Erê belê em paşîn bû ha. Îbarê wî paşîn belê. Çima jî? Çima mewdi'u nazarî ye? Fe innel wacibe en yuzade fîhî ew bî daruretî ba'du cebbe we baqî baqî wî jî leyse be. Ew yuqalu bil icmalî bi darureti kullu ce ce huve îma be we îma leyse be. Îca ev ya jî tê ewa bikî li yedxule fî es-selasetu îca evê ew jî têkeve berê. Ê şertî jî têkeve. Yanê şertiya ew kebûya min fasile û yek jê tamamîlen manîetul cem bû yek jî manîetul xulû. Mesela manîetul cem'a wî çi bû? Manîetul cem'a el ededu îmma zewcun ve ferdun. Manîetul xulwa wî jî ne were. Mani'atul xulwa wî jî. Îma fil behrî we îma en la yexrîqa. We îma en la yexrîq. Mani'atul xulwa jî. Îca ewa bikira yekê têkirina berê welehî tişkî nedima. Yedxula fî el eqsam selaseti û hesê qisim dikira me re fî babê dewamî di babê dewamê de jî hesê qisma kirin. Yanî wekî ku divê di vir de kêmasî kêştiye lo. Ne wisa. A wisa dibêje a. Di dewamê de zikir kiriye di vir de kêmasî kêştiye. Em jî dibin ku apê Tûsî pir Ebû apê xalê Ebû Eliyê Sînan pir te'ib neke, eleştirmîş neke. Ew ya li wê derê gotiye li vir de jî behs nekiriye, Hemla li ser wê derê gotiye öğrenci wê derê fehm kiriye îcar bi ku ez bida zikir bikim kelamê xwe pê dirêj kim na. Nake belê rast. Ayca bes e. Tamam mı ya? Bes. Esabakumullahu xeyrên kesîra. Ya na we ya. Ku xweş derbas dibe ne li ser.